Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Seti a ekonomia fu wi kondre baka na wan fu den moro bigi prenspari wroko di granlanti ondrotiri fu presidenti Chandrikapersad Santokhi wani du. A tori disi no makriki fu di te nanga now un e firi den wipi ete fu COVID-19, importinflatie e dyun mankeri, a fasi fa grontapu e drai nownow de no e meke makriki fu seti a ekonomia kon. Toku presidenti Chandrikapersad Santokhi taki granlanti sa tan meki a moiti go so fara leki a kan fu seti a ekonomia disi kon baka. Ala disi presidenti Chandrikapersad Santokhi taki fu den wroko 3 fu november di psa de ini bigi oso fu kondre, pe den de e taki abra den politieke beschouwingen. IDB leti faya grun gi Sranan fu kisi wan pisi moni fu 150 milyun Amerikan dala. Disi psa a tapu 2 fu november di psa de. A moni disi na fu kraka a portmoni fu granlanti nanga yepi wi nanga wi ekonomia. Èn a moni disi, a pisi moni disi prati abra wan pisi yari fu dri. Èn na wan pisi moni fu 5 barki milyun Amerikan dala. Èn ala disi na wan pisi fu a herstelplan tu. A pisi moni di lusu nownow de na a di fu tu pisi fu a yari disi. Wan taki ben de nanga IMF taki luku a sani hebi tumsi gi unu, kon un kenki wantu sani san un yere dan ini den ten di e kon a nyun programa fu Sranan. IMF programa den sa pristeri a libi makandra fa a tori dati sa de. So presidenti Chandrikapersad Santokhi meki kondre sabi 3 fu november di psa de ini bigi oso fu kondre pe den de e taki abra den algemene politieke beschouwingen. Wan delegasia fu IMF sa saka kon na Sranan fu taki fa fu seti a tori disi te na ini den moro pikin uku. Èn dan den sa pristeri a nyun programa fu Sranan na den bigi basi fu IMF. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.